Tuchun kan ruah dingmi Baibal hi number 14 caang 14 pariatnak khan ka van rel lai. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel doh sawh hlah u. Cun cu ramri cu ṭih hna hlah u, zeicahtiah kan caah rawl pei an si ko cu. Annih annih an himnak cu an sin in ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu, ṭih hna hlah u, tiah an ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuchun kan dihlak i ruahṭi ding i ka van i thimmi hi Bawipa cu kan cung aa lawmh si ahcun thluachuah tampi kan hmaika um ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Israel mi hna sinah Moses nih a chimmi Pathian a ngeih an rak chiatter ruangah Pathian an doh ruangah siherhnak nganpi he in Bawipa hi kan cung i lawm sele cu Kanaan ram hi kan phan ko hna dakaw. Cu Kanaan ram cu cawhnuk le khuaihliti in a luannak hmun ṭha hmun rem a si i cuka luhnak ding tu ahcun Pathian a lung kan ton a hau te a rak timi hna a si i cu background he pehtlai in tuchun i a ṭhumi vialte Laimi ramthumnak kan phak tikah hin tinhpiak taktakmi Bawipa nih phan hna seh a kan timi hmunhma taktak chungah kan ṭhu dir cio maw ti kha ruahṭi dingah sawm kan duh hna. I hi Baibal hi a muru taktak kha zumtu kan ca biapi ngai tiah a si tiah ka zumh. Zeicahtiah cun Pathian nih thluachuah tampi pek a kan duh ko nain Pathian thluachuah kha ningcang lo kan hman caah maw asilole Pathian duh lo ning kan nun caah pek ding in timhlamh ciami a si ko nain cu a thluachuah cu kan kut cungah phan kho lomi chungkhar Khrihfabu miphun tampi kan um caah cu Bawipa nih kan ca a chiah ciami a thluachuah kha a ting kho ve ko ding kan sinak le cu tin khawhnak dingah zeitindah kan nun lai ti kha ruahṭi ding in kan sawmmi hna cu a si. Number in Deuteronomy hi kan zoh tikah ramcar chung i an um lio i Israel mi hna tuanbia a si. Number in Deuteronomy chungah hin an harnak vialte, the struggle for land, harnak an rak tonnak vialte kha number le Deuteronomy nan zoh ahcun nan hmuh lai. Zeitluk in dah ramcar chung an rak kal ah khan an rak har ti kha cuka Bible ahcun hmuh khawh a si. Le hi chungah hin number 11 in 20 khin Israel mi hna an tlaunak zawn a si. Nawl an ngeih lonak zawn, tinhpiakmi Kanaan ram phak ding a si ko nain nawl an ngeih lo caah an tlaunak Bible kha 11 in 20 kar khin si i tuchun i kan relmi kha cauk i khi bak a si an ti. Number cauk a funtomtu vialte cu zeidah a si tiah cun number 14 hi a si tiah Bible thiam nih an ti. Le ma cu cu hmaan a hmaan tuk tiah kei zong nih ka zumh ve. Zeicahtiah cun Egypt ram in Kanaan ram an luhnak dingah khan Pathian an rak doh i Pathian duh lo ning an nun caah khan kha tinhpiakmi an phak khawh lonak kha hika zawn hin um. Le cucaah cu an timi cu hika zawn hi the key book is chapter 14 tiah an ti. Number cauk i a biapi cemnak cu atu zing i kan relmi a si tiah an ti. Kanmah cio zong Pathian thluachuah kan hmuh khawhnak ding ah hin zeidah a biapi ti kha a si. Kan nunnak ah thluachuah kan duh cio, vanṭhatnak hmuh kan duh cio i Kanaan ram phak kan duh cio i cawhnuk le khuaihliti umnak kha phak kan duh cio i phak khawhnak dingah zeidah a biapi ti ka zawn hin um. Israel mi hna nih an rak tlaunak zawn cu 11 in 20 chung hin kan hmuh i zei ruang dah an tlau i an phak khawh lo. Kannih teh kan tlau cuahmah maw asilole a ding tein dah kan kal ko asilole Pathian duh ning in cu lam cu kan zul ma ti kha zohṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Le a tlangpi kan chim si ahcun promise land Pathian nih a kamhmi hna hi phak khawhnak ding ahcun Pathian duhning nun a hau i sihmanhsehlaw Pathian an doh si ahcun cu kamhmi ram cu an phan lai lo ti kha si ko. Promised Land and Rebellion. Chim duhmi cu Kanaan ram Promised Land tinhpiakmi taktak kha phak khawhnak ding ah cun Pathian duhning nun hau. Pathian a lunglawmhter hau. Sihmanhsehlaw Pathian kha an doh si ahcun an phan hrimhrim lo ti kha Baibal umtuning cu a si. Le cucaah kha ramcar chung i minung tampi an um nain Pathian lungtong lo in anmah duhning an um caah khan Kaleb le Joshua lawng nih Kanaan ram an phak ti cu kan Baibal ah nan hmuh ciomi a si. Zei ruangah dah dang vialte nih khan an phak khawh lo ti kha tuchun ah hin sawm kan duh hna. Laimi hi Pathian nih a kan dawt tuk i kan a tlak ruangah ram thumnak kan phak. Ca kan thiam tuk ruangah Mirang holh kan thiam tuk ruangah maw ram thumnak kan phak. Kan neih chiami a tam tuk i visa hna kan luh khawh ruang le phaisa in kan cawk khawh ruang ma kan luh ti khan zoh tikah kha sinak i lut ding ah cun mi tlawmte lawng a lut ding kho ding an si. Malaysia in siseh, India in siseh, Guam lei in siseh, Mexico lei in siseh, US luhnak a lawn hlan ah hin kan pa le cathiam taktak mi kutdawng rawl rel zat te lawng hi kanmah Thlantlang ah cun an rak si. Hakha Falam hrawng, Thlantlang Hakha Falam hrawng Tidim hrawng zong a si ko la tiah ka ruah. Zeitluk in dah hi ram phaknak ding ah hin Mirang caan ha thiam a rak hauh. Thiam sawsawh lawng hmanh si loin TOEFL hmanh ahcun hmak saupi hna hmuh a hau i zapi nih hin kan phan kho te lai tiah ruah lomi chungah kan phan cio. Bible siang kan kai lio ah hin America rak ummi pawl, Falam pawl khi Pu Thawng Hmung le fal kha an rak tlung i kan uar tuk hna i atu tiang hi ka philh kho lo. An fale cu an pumrua ṭha i upa deuh kha an rak hme deuh, ngakchia deuh kha an ngan deuh i kan rak halmi hna cu zei ruangah dah upa lei hi nan hmet deuh, ngakchia lei deuh an rak ngan deuh tiah kan hal hna tikah an rak timi cu annih cu mirang rawl an eimi a mal deuh si an rak ti. Nauhak pawl cu an eimi tam ruang kha ei in a ṭha tuk i an pumrua tla a ṭha tiah an rak kan ti. Ka chim duhmi cu minung kan hmuh hna tikhan American ra tiah khan cun kan khuaruah a har kho tuk. Siangbawi te Lairam an phan i an zoh hna timi kha a ṭhu san lo tuk ka ti. Kha lio chan i siangbawi te rat i a ha hna an rak zoh timi kha an rak mawh bak lo. Kannih cu cutluk lawmlam in kan salo nain an phak ah khan zoh kan duh tuk ve hna, dawi kan rak duh tuk ve hna, he te bia kan rak hal hna i bawlphen laksawng an rak kan pek i minung pakhat ah pakhat cio rak kan pek i cu bawlphen te cu kan siang hrimhrim lo. American in phurhmi bawlphen a si kan ti i a tlau lonak ding ṭha tein kan rak kilkawi. Ka chim duhmi zeitluk in dah ram thumnak hmanh ah cun USA phak kha a rak har i a phanmi nih an kan pekmi laksawng le bia le hla hna kha kan nunnak atu tiang a caam zungzal. Kum 30 a rau cangmi thil kha atu tiang ka philh kho lo. Cu ram ah cun nangmah le keimah zong kan holh thiam ruang, kan tangka ngeih ruang, kan fimthiamnak nih a phak ruang si loin Bawipa dawtnak a vel a nganmi ruang kan rat khawh caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmun kan rak hnu ah kan kan rak phak hnu ah hin zeitindah kan nun ti ṭha tein ruah bak a hau tiah ka ruat. Le tuchun cu upa lungfim nan tam. Cun zei kan ti la caan zong um pah ko caah khan ka siaherhmi tete ka van chim ve ko lai. Laimi kan nun ning ka zoh tikah hin keimah zong hi ka tling hlei lo nain ka ngaihchiat caan tampi um. Keimah hmanh ka ngaihchiat si ahcun Pathian cu a ngaihchia hrimhrim la ti ka ruat. Pathian sining le lungput le ka sining cu ai khat lo nain hi tluk in ka hmuh khawh lomi thil tampi keimah nunnak ah siseh, ka chungkhar, ka Khrihfabu le kan miphun nunnak ah a thiang lo, a dik lo, a va um leng luangmi hmuh khawh lomi behind ah a tam tuk ummi khi a um rih i hmuh khawhmi hmanh ah hin hi tluk in upa hruaitu dirhmun kan ngaihchiat si ahcun a kan hmu dihtu, kan lungput, kan ruahnak, kan tuahsernak vialte a hmu dihtu Bawipa cu a ni fatin a ṭap ko lai ti ka ruat. Zeicahti cu khatluk i sifak miphun, khatluk i zeihmanh a thei lomi phun hi tluk ram ṭha a kan cawi hi a sawsawh cu a si lo ti hi ka chim peng. Tianzan thawngṭha ka chim zongah Bawipa nih hi ram ṭha kan chiahmi hi a sawsawh cu a si bal lai lo. Baibal kan hmuhmi cu Pathian nih hin zeicahdah a mi a zuah hna tiah cun amah kha sunparnak an pek i an thangṭhat khawhnak ding caah a si tiah Baibal kan hmuh. Israel mi nih khan a ngaih in chiatter maw? Ngaihchiatter tuk. Sihmanhsehlaw ka thangṭhat ta ve hna seh, ka dawtnak hngal ta ve hna seh ti ruangah caan saupi kha a zuah hna seh. Kanmah zong hi hi tluk in thluachuah kan hmuh i Bawipa nih chungkhar tling te hna i a kan ṭhutdirter, thluachuah tampi a kan pek, fanu fapa thluachuah a kan pek, income kan chim si a tam in tam tuk cang. Hi lio caan ah hin kanmah ṭhat ruang kan ti sual maw ti ruah lo ṭha lo. Bawipa nih hi chungkhar te hi cu an nunnak zuah ta ko hna ning, sungzatlaknak tong rih hna hlah seh, piangthar ta hna seh, ka thangṭhat ta hna seh ti a duh ca si ko la ti hi ka zumh ning bak si. Le mah thawngṭha hi caan zeimawzat chung cu ka chim ah ṭha rua tiah ka ruat i nai i Australia zong khan ka va chim. Ka kal hlan te ah khan Indiana CCC ah khan ka chim. A ruang cu kan miphun nih hin Pathian kan lawmhter taktak ma ti hi ka thinlung um peng. Pathian nih hin kan lawmhter ruang ah a kan nunter rih. Asilole dah Israel miphun bantuk in a ngeih kan chiatter tuk ko nain ka thangṭhat ta ve hna seh, ka hngal ta ve hna seh, piangthar ta hna seh ti ruang ah dah kan nunnak a zua ti hi tuchun ah ruahṭi ding kan sawm hna. Israel mi nih khan Pathian kha a lung an rak tong bak lo. Zeicahtiah cun Pathian nih a dawt tuk hna i thluachuahnak a pek tuk hna. Egypt ram in um lio ah khan a taktak te ti cun harnak pek khawh tuk a si. Israel ram Kanaan ram kha kamh lo in kha Egypt sal cannak ah khan thihter khawh tuk si. Pathian cu anmah zong a sertu, zeizong vialte a sertu si i a duh le thihter khawh, a duh le nunter khawh, a duh le harnak tampi tlunter khawh a si ko nain a dawt tuk hna caah cu harnak chung in chuak hna selaw, hi ramcar chung in chuak hna selaw, Kanaan ram khuaihli le cawhnuk umnak hin phan hna seh ti a rak ti tik khan a sawsawh khin phan hna seh rak timi si lo. Khika an phak tikah khin ka thangṭhat hna seh, ka luatnak ka luatter hna nak hi thei bak hna seh ti khi a duh caah a si. Ka chim zungzal, US te hna ramthumnak te hna kan phakmi hi phak lo khawh tuk a si ko ṭung. Ziah kan miphun hawi kan khuami a phan lomi tam tuk an um ko cu te. Nangmah le keimah hlei zia a kan phakter ti cu a sawsawh a si bal la lo. Hi lio hin maw Bawipa duh lo ning kan nun peng ko la. Keimah ti lungput kan neih peng ko lai. Keimah thil ti khawhnak kan neih peng ko lai ti hi ruah lo awk a ṭha bak lo. Kan ruah lo si ahcun Bawipa thinhunnak hi kan cungah a phan la lo ti aho hmanh kan chim kho. Ma cu ṭhihpheihnak i ka chim zong si lo. Bible umtu ning tu in kan chim deuh la. Israel mi nih Pathian a lung an ton lo tikah khan Pathian a ngaihchia. Moses nih a hmuh tikah khan a timi hna cu Pathian hi doh ti hlah usih. Pathian hi kan cungah a lung hi lawm ve selaw a kan tinhpiakmi promise land hi kan phan ko hnga dakaw. Okay. Oh. Eh, siseh. Ti kha siherh ngai in a chimhmi hna a si. Moses cu ai fiang tuk. Atu ning te hin cun promise land kamhmi ram hi kan phan lai lo ti kha ai fian tuk caah khan Israel mi cu a pumh hna i auh hna tikah khan Pathian cu a ṭha tukmi Pathian a si. A kan khamhtu Pathian a si caah a bia hi ngai ko usih, doh hlah usih. Kan doh len zong kan doh khawh lai lo caah hin a duh ning nung usih law Kanaan ram kan phan ko lai ti kha a rak chimh peng. Sihmanhsehlaw Kanaan ram phaknak ding ah khan an rak nunning nih a tlinh ti lo caah khan a donghnak ah cun amah Moses hmanh a phan lo ti kha kan hmuh. Zeicaah ti ahcun zei ruangah dah khatluk in Pathian nih a dawtmi hna a kamh cangmi hna a si ko nain an phak khawh lo ti ahcun Pathian an doh. Hi zawn in Pathian an doh ti tikah khan Pathian nih a chim ning in nung lo in anmah duh ning paoh in nung ti kha Baibal kan hmuh. Cu lawng si hlah, an phunzai tuk ti kha Baibal kan hmuh. Zeitluk in dah an phunzai ti ahcun Hika ramcar chung i kan dihlak i thih dih ko nak cha cun hruaitu kan i thim lai i Egypt ram ah khan kir ṭhan u sila cuka ah cun va thi u sila ṭha deuh hnga ti an ti. Hi tluk hin maw kan tem ko lai? Hi harnak hi maw Bawipa nih a kan pek? A phutphut an sa. Kha vialte kha Moses nih a hmuh tikah khan hi tluk in Bawipa nih a kan dawt ko mi harnak kan ton zongah ni a linh tuk ah minmei a kan pek i an rawl a ṭam tikah mimte a pek hna i zan ah meitung a pek ko mi hna kha a hmuh tikah cun zai lo dingmi an zai ti kha ai fiang tuk Moses. Zai awk a si lo, zai awk a si lo. Amah duhning kan nun si ahcun promise land kan phan ko lai ti kha atu le tu cawnpiak hna. Asihmanhsehlaw an cohlang kho bak lo. An lungkhang tuk in harnak an van ton deuhdeuh paoh ah khan an ing a puang, an thin a tawi i hi bantuk hin maw a kan hrem rih ko lai ti kha an zai ṭhan peng, an zai ṭhan peng. Cu tikah cun a donghnak bik ah cun kha tinhmi Kanaan ram cawhnuk le khuailiti a luangmi ram kha phan kho loin an um taktaknak a ruang bik cu a si. A pathumnak ah zeidah an piahtana a si tiah cun a zumh bak an zum kho lo ti si. Kan phakpi hna lai cutluk a nuammi promise land an phan ko lai timi kha an zum kho lo. Cucaah a timi hna cu ka tuahmi thil vialte hi nifatin te an nunnak ah khuaruahhar ka tuah ko ṭung zei ruang ah dah an ka zumh khawh lo tiah a ti. Harnak a tuahmi zong kha a hmuhter hna. A hruai cuahmah hna i thluachuah a pekmi hna zong a hmuhter hna. A zei an zum hlei lo. A mak kho tuk. Mah caah khin Israel mi pawl khi nizan thawngṭha ka chim zong ka chim bantuk in nan lungthin hi thir bantuk a si. Dar bantuk a si a ti. A cheukhat cun nan lungthin hi cawla bantuk in nan lung a khong. A mak kho taktak khi si. Le a timi hna cu donghnak ahcun kan Baibal ah fiang tein kan hmuh mi cu lungkhon le ṭhatlonak tuah cu siasal biak he ai tluk. Anmah cu Pathian a zummi an ti cu Khrihfa zumtu an ti ko nain nawl an ngeih lo tikah cun Pathian nih a chimhmi hna Moses hmang in an theihmi bia an zum kho lo. An thinlung ah ruahnak dang lawng te um. Cu pin ah an vuivai tuk tikah khan Pathian an cungah a lungtling ti lo le Moses kha a chung. Moses nih timi hna cu i chinh ko u. Vuivai ti hlah u. Pathian kan cung ngaihchia cang hi a ti peng. Sihmanhsehlaw a zei ti an thlen lo tikah cun an rak phan kho taktak lo. Mika zawn a biapi tuk tiah ka ruahmi cu khati an si tikah khan Moses nih an ca thlah cang. Bawipa hi mi hna hi van zaangfah ko hna zeicah ti si ahcun nangmah cu khuaruahhar Pathian harnak an ton tikah minmei a petu hna le an rawl a ṭam tikah mimte a petu hna na si caah a dang miphun dang hna zong nih harnak na pek hna a si ahcun zumh awk tlak lo an ruah sual lai van zaangfah ko hna tiah fak pin thlah campiak hna. Bawipa nih Moses cu a leh le zeitindah a leh ti cun cuti si ahcun Moses na thlacamnak kan ngaihpiak sihmanhsehlaw nangmah nih nang na chimh lengmang ko hna nain an ngaih ti lo caah hin Kanaan ram cu an phan kho hlei ti lai lo a ti ṭhiamṭhiam. A donghnak an ngaichih tuk le zeitindah an van um ti ahcun he tiah thla an cam ṭhan. Bawipa nangmah sinin kan kir ko lai. Nangmah sinin kan ra ṭhan ko lai. He tiah anmah kuṭa in thla an cam len zongah khan Bawipa nih Moses sin a chimmi zeitindah a si ti ahcun Bawipa kha an sin um ti lo ti kha langhter. Le Moses nih timi hna cu zeiti nan tuah zongah nan va kal zongah hin harnak lam nan tong lai kal ti duh hlah u zeicahtiah nan sinah Bawipa um ti lo tiah a rak ti hna. Maw cucu a tlangpi in ramcar chung i an temtuarnak le Kanaan ram an luh khawh lonak a si. Tuchun ni caan ah zeidah chim ka duh tiah cun hi tluk in Laimi Pathian nih a kan dawt i hi tluk ram ṭha a kan chiah tikah hin kannih chungkhar hi Pathian kan lawmhter maw? Keimah pumpak ka nunning zong nih hin Pathian a lawmhter maw ti kha ruat hna usih ti ka duh. Kan hei ruah men ko la ti ka ruahmi cu ziah hme cawhnuk le khuaihliti umnak Kanaan ram cu pei kan phak cang cu. Ram hnihnak kan um lio ah thla kan cam tawnmi cu ram thumnak a si. Ram khatnak ummi zong nih ram thumnak ca thla kan cam. Ram hnihnak zong nih ram thumnak ca thla kan cam i ram thumnak hin cun vancung dah lo zeihmanh um ti lo. Le cucaah cun a cheu nih kan ruah ko lai ti ka zumhmi cu zia Kanaan ram hauh ti ṭung lo. Cawhnuk le quality luannak hika a nuam tukmi US pei kan phak ko cang cu. Zeidah Pathian nawl cu ngeih hau, Pathian lung cu lawmhter hau ti i van ruah sual ti a fawi ngai. Ṭha tein ruat. Na chungkhar kha Kanaan ram si tak maw tu zan tu chun ah hin. Nangmah nih na hngalh dih ko lai. Nu le va nan i pehtlaih le a dam taktak ma? Nan fale thinlung dam taktak ma? Nan chungkhar nan nuncen ning ah khan Bawipa aa lawm taktak ma ti kha nanmah nih nan hngalh ko lai. Pathian nih Kanaan ram phak ding a ti tikah hin cawhnuk le khuailiti umnak hmun a ti tikah hin a sawsawh si lo. Chungkhar nuam tein vancung kan kai lawng si loin vawlei cung kan nunnak hrimhrim ah hin duhdim tein nun ding in tinhpiakmi fanu le fapa lawng te kan si dih. Keimah zong nih zei ruang dah chungkhar kong ka chim lengmang ti ahcun Pathian kan lawmhter ṭung lo a si ahcun nu le va zong pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a ṭhat ṭung lo ahcun kan fale zong kha duhsa tein an vaivuan te la le hi hnu chan zeizat khi dah Laimi hna Bawipa thluachuah kan tin co la ti ka ruat peng. Pathian cu a ṭha tuk i kanmah minung zia bantuk cu nei lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu minung bantuk zong a si caah khan minung zia bantuk a nei lo nain minung bantuk in lawmh zong a thiam vemi Pathian, minung bantuk in thinhun zong a thiam vemi Pathian a si ti kha tuchun hin chim ka duh. Kannih nih cun Pathian cu a ṭha tuk le a thin hung bal la lo cu. Zia atu zong ah hin a duh lo ning te pah thli din kan nun pah ko cu. Cheuhra cheukhat pek lo cu a poi tuk tiah a kan cawnpiak nain kan pek thlu ṭung lo. Sunday pumh lo le Pathian thangṭhat lo cu a poi tuk a kan ti ko nain kan thangṭhat ṭung lo. Nu le va dawt lo cu thluachuah hmuhnak a si lo an kan ti nain kan a daw pah lo nain kan hmuh ngai ko ṭung tiah kan ruah sual lai. Caan zeimawzat cu a si ve ko lai nain kan phi chuak zau hau. Ka chim zungzalmi cu Pathian duhning i ṭha te kan nun lo a si cun hi hnu kum nga ah khin kan phi chuak lang te ko lai. Hi hnu kum hra ah khin kan phi chuak lang te ko lai. A luan cia na phak ka na nun ning dawh atu na phi chuak cu. Atu na nun ning hi hi hnu kum nga ma kum hra ma kum 20 i na phi chuak ka phi chuak si te lai. Tuchun ni caan Bawipa a ṭih i fel te a nungmi hna paoh cu kan innchungkhar ah lunglawmhnak thluachuah um hrimhrim lai. Vawleicung chawlvan tampi kan neih lo zongah Pathian nih thluachuah vemi chungkhar si ding kha a biapi tuk hringhran. Voi tampi cu thluachuah hi chawlvan kan rel ciammam le a rummi chung paoh kha mirum oh, sorry tangka neimi rummi paoh kha Pathian nih a dawt tuk hna. Thluachuah an hmu kan ti. Thluachuah an hmu ko la hmete ani chung cu pumpai an fel tuk cu. Ani chung cu thawhlawm piak pei an fel tuk cu tiah kan ti hna i kha bantuk chungkhar kha a leng in an nuam ngai ve ko lai nain an chung in zei an lawh kan thei kho hna lo. Kanmah zong nih kan ruah ve mi cu a thli tein Pathian duh lo ning kan um ko nain Pathian nih dan a kan tat hlei ṭung lo. Ngaihthiam a hmangmi Pathian si caah kan ngaihthiam peng ko lai tiah ruah zong a fawi te. Khat le kam ruah khawh ngai si ve rih mi cu kannih chung cu harnak kan ton ṭung lo. Kan fale zong an fel tuk. US kan phan le tu ah hin inn zong pay off mi kan nei cang. Motorcar ṭha ṭha kan nei. Kan income ṭha. Khi hna chung cu zatlak an tong peng, an fale an sual tuk. A si ko la hmete, pumh pei an fel lo tuk cu. Si ko la hmete, thawhlawm pei an pek lo tuk cu, tiah ruat sual hlah usih. Nangmah le keimah zong kha kan fel tuk, kan ṭhat tuk caah tuchun ah Bawipa nih a kan himtermi a si lo. Israel mi hna sin fiang te timi cu ka thin hi hung ko tuk na hung tuk ko nain ka thin hunnak hi ka sum hramhram i harnak ka pe hna lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka thin kai sum ti lawng hmanh si lo, ka sum hramhram. Ka sum hrenhram ti zong si ṭhiamṭhiam mu. Ka sum hram. Dantat van duh tuk ko na tein ei van um ta tu seh ti khi si. A ṭha pah ko mi dan te timh khi si lo. A celh a celh ti lo nain a thin a lin tuk cang ko nain kaa sum hramhram. Zeicahtiah ka mi hna nih hin keimah an ka thangṭhat khawh nakhnga ding caah kai sum hramhram. Caan saupi Pathian a thin ai sum. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Pathian cu kan tlau peng ding nak cha cun kan ca ṭha ding a ruah caah Egypt ram chung harnak fakpi tlunter ka chim cang kha tian zan ah khua chungah thisen a luanter le ti vialte thi a cang dih ko tlawmpal ah tho a khahter tlawmpal ah uitlak a khahter khuaruahhar sa Pathian khuaruahhar tuahmi kha A donghnak lei ah khan rial hna van thlak le khuaruahhar in rawhralnak vialte nih van phak. Rai phunphun a tlunter. A donghnak bik ah cun Egypt chungkhar hna i fater vialte lak i upa bik vialte kha a thah dih hna. Zeicahdah tuah? Hi tluk in ṭhatnak in thluachuah ka pek peng ko hna nain an ka theih hlei lo caah keimah cu zeipaoh a tuah khotu Pathian ka si kha thei hna selaw ka hngal hna seh tiah a ti tiah Baibal thiam nih an ti. Mah cucu Baibal background khi ka vialte kan zoh tik zongah mah cucu a si tiah ka zumh ve. A cheu nih cun Pharaoh siangpahrang kha a lung hak tuk le cucaah cun tuah a fialmi paoh kha a tuah duh lo caah Pathian nih kha thil a tlunter tiah an ti. A pahnih zong in a hmaan ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw a hmaan deuh tiah ka ruahmi cu Pathian nih hin Israel mi an si zongah Egypt mi an si zongah hin an dihlak in vawleicung mi vialte nih hin ka thei hna selaw ka dawtnak hngal hna selaw ka sunparnak langhter hna selaw ka thangṭhat hna seh ti kha a duh caah a si ti kha keimah nih cun ka pom deuh. Zeicah kan ti si cun a zaangfahnak chung a chiah peng ko hna nain an zumh hlei lo ahcun a tuah bak hau cang ka ti ve. Ṭhatnak tampi pek zong i zumh hlei ti lo ahcun a tangmi cu dantat lawng a si. Thluachuah tam tuk pek i thih i vancung kai lonak cha cun ah dan hei tet pah zong i vancung kai te ding dawh anih cha cun a kan timhpiak mi deuh si cu. Dan tetmi zeimawzat zong hei in ko i thluachuah van hmuh ṭhan pinah vancung kai ding kha a kan duhpiak deuhmi si ko lai tiah ka ruat. Cucaah cun hla kuar ngai mi pakhat cu vawlei ṭhatnak ding ah cun khuadawm zong hi an rak herh ve ko timi khi a si. Kan tluan tuk tikah hin zumtu tampi hi Pathian kan philh tiah ka ruat. Na cucaah cun hlaphuahtu nih zeitindah a ti tiah cun vawlei a ṭhatnak ding ah cun ruah hna a sur pah a hau. Ni a tlan tuk i a tluan tuk si ahcun vawlei a hak tuk le a ṭha lo a kak tuk ti. Minung kan nunnak zong ah hin ṭhatnak lawng in thluachuah pek lengmang i a ṭal i ṭal chin lengmang, lungkhon chin lengmang, Pathian lungfahter chin lengmang nak cha cun a caan cun ruah sur pah zong kha a rak herh ko rua tiah ka ruat. Mah ca khan Egypt ram chungah khan kha thil a cantermi kha a si ko la ti hi cu keimah nih cu ka pom. Sihmanhsehlaw Pathian cu khuaruahhar tuk a sinak cu zeitindah a si ti ahcun kha Egypt ram chungah Israel mi ummi hna sinah khan kha harnak kha a phakter bak lo ti si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung huhphenh a duhmi hna cu huhphenh ṭhimṭhiam tuk. Harnak pek a duhmi hna cu pek ṭhimṭhiam tuk. Ram pakhat chung bak ah Israel mi umnak ahcun thisen zong luang la. Uitlak le tho kan timi vialte zong phan hlah. Nan ram pakhat chungah Egypt mi umnak ahcun kha vialte nih a phak hna i an nunnak tiang kha a lak hna ti kha Bawipa bia a si. Chungkhar dihlak cu a la hna lo nain fatar upa bik paoh kha an nunnak a lak hna tiah kan hmuh. Hi Baibal ka rel tikah hin Pathian cu a ṭha tukmi si i kan sual tuk ko nain tuchun ni tiang cu a kan ngaihthiam peng. Sihmanhsehlaw a lung kan lawmhter lo si ahcun atu ah kan innchungkhar hi Kanaan ram ah kan ruah ko lai nain hinak in a nuam lomi kan phan kho ve ko dakaw ti kha chim ka duh. Mai hi kan ṭhihpheih hna a si lo. Pathian bia khi si ko. Bawipa cu a ningcang tein rian ṭuanmi a si. Pathian cu ningcang lo rian ṭuan lo. Nangmah duhning le keimah duhning zong rian ṭuan fawn lo. A ṭaya ning te le a hmaan ning tein rian ṭuanmi si caah Pathian hi kan cung aa lawmh lo a si ahcun kannih zong Kanaan ram phak lo fawi ti. Kan nunnak ah Kanaan ram phaknak ding a kan dawntu a si ve ko tiah ka ruahmi cu kan lungkhon tukmi hi si. Hiti ka ti ti ka pa lawng khi kan chim duhmi hna a si lem lo. Zumtu a simi paohpaoh nu kan si zong pa kan si zong ah kan lung a khon tukmi chim len zong ah zumh duh lo a mak tuk ka ti. Ka khuaruahhar. Moses nih a chimmi siseh Bible kan hmuhmi tete ah hin ah khinak biafak deuh um si ti awk bak kan si ka ti. Cawla bantuk na si ti. Kan lung ha kho tuk le zei bantuk evangelist nih cawnpiak zong ah zumh hlei lo tuah hlei lo. Zei bantuk thawng ṭha ṭha ngeih zong ah zumh hlei lo tuah hlei lo. Satan pa hi mah ṭhawng tuk ko hnga ka ti. Makha ka ngaihchia tuk. Kan thinlung vialte ma Satan nih a lak dih cikcek cang hnga ti ka ruat. Atu ning hin cun kan future hi Laimi hi a bright bak lo ti. Hi nu kum nga kum hra hin zeidah kan lawh te hnga ti ka ruat peng. Ti chin fa par thluachuah kan ti lengmang mi hna khi atu i kan nun cio zong hi nangmah le keimah nih ṭhatnak kan tuah ruangah a si tuah ti ruat hlah usih. A caan cun kan pi le kan pu thluachuah hna dawh tang rih cu. Kan nu le kan pa nih Pathian an rak bochannak thluachuah hna tang mi chungkhar zeimaw cun um la. Zeimaw zat ahcun a um kho ve lo mi chungkhar zong kan um ve ṭhiamṭhiam la. Atu nangmah na zumhmi le keimah ka zumhmi hi kan fanu kan fapa kan techin kan fapar tiang ca dawkaw a biapi tukmi zumhnak a si cu. Ka chim zungzal kan fale hna nih Pathian an theih lo hi cu aw ai ning cang deuh ka ti. Ka ṭhauh khan hna cu si lo nain sihmanhsehlaw ziah hme harnak kha tluk Laimi a sifak ve ko mi Lairam ah kha tluk sifahnak a tuar ko mi biafak nawn kan chim si ahcun nifatin te lo zong a rak kal ve ko mi dollar zong a rak thei bi a rak tawng tham kho ve lo mi Makha nangmah le keimah nih ziah tin kan uah hnga ti ka ruat. Ziah tin kan lungkhon hnga. Bawipa thawng te dawkaw a si ti hi kan zumh duh lo le kan cohlan duh lomi hi Satan a ṭhawng tuk cang a si ko ti ka ruat. Satan hmunhma kan pek tuk cang caah a si ko la ti ka ruat peng. Kan fale cu Lairam kan harnak zong an thei lo. Kan sifahnak zong an thei lo le zei paoh hi aw a cia sa in an ruah khawh men. Nangmah le keimah keimah ṭhi hrawng 30 rin a cung le paoh nih cun Lairam harnak kan miphun harnak theih lo khawh si lo tuar lo khawh si lo. Kha bantuk minung kan nunnak ah kan lung a khon peng ko a hah ko rih cun Bawipa cu ai lawm hrimhrim la lo. Pathian hi ka pek ruang hin ai lawm la ti ruat duh hlah usih. Pathian nih pek ruang in lawmh sisela a lawmhtertu tampi kan um la. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa nih a ti pengmi cu Bawipa nangmah nih na duhmi cu raithawinak hi an si lo. Na lawmhmi cu toidornak lungthin hi a si maw Bawipa? Raithawinak siselaw tampi hi ka tuah khawh ko hnga nain na lawmh taktakmi cu raithawinak hna hi an si lo tiah a ti cu. Raithawinak ka ti tikah raithawinak a thlacam kha kha zong kha phun kha si ko seh. Atu bantuk pek le hlut zong si ko seh. Na duh taktak mi hi mi si lo ee. Pathian nangmah na duh taktak mi cu toidornak lungthin dawh a si cu. A taktak te ti cun aw thawhlawm pek hna hi cu hei hlut hna hi cu income dah a ṭha tuk ahcun Pathian zong ṭih lem lo in pek khawh a si cu. Minung hawi nih ka thangṭhat hna seh ti i credit lak duh ruang zong hlut khawh si cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun khanak na zoh deuhmi cu kan lungput su zungzal. Hi a pekmi hi pek ding a si ruang a pe maw? Zei ruang dah a pek ti zong a hngal dihtu kan Pathian. Kan lungkhon ning zong a hngal dihtu kan Pathian. Kan lungkhonmi te hna hi kanmah te cun kan i ṭhum kho hrimhrim lai lo. I ṭhum khawh lo cun chungkhar a buai tuk. Khrihfabu zong a buai tuk. Nuleva karlak zong ah aa ṭhum lomi, aa ṭhummi pakhat tal nan um lo cun nan chungkhar cu a dam hrimhrim lai lo. Aa ṭhummi hna umnak paoh ah hin Pathian thluachuah um kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan ahcun i ṭhum paoh khi santlaih lonak kan ruah. Santlaih lo a si lo. Sorry ti paoh khi san ka tlai lo ka palh ti paoh khi palh thlu zong a si lo. Ṭhumh nun neih ca tu si ti kha sawm kan duh hna. Pathian sin zongah keimah thil ti khawhnak a si ti bantuk te i um minung hawi sin zongah ning hngal nawn te um kha Bawipa a lawm la ti cu ka zum hrim lo. Sihmanhsehlaw Bawipa keimah thil ti khawhnak zeihmanh um lo dakaw. Hi ram ṭha ka phakmi zong nangmah thawng, hi vialte chawlva ka hmuhmi zong nangmah thawng ti i toidornak te he in um kha Bawipa a lawmhnak cu a si ko la tiah ka ruah. David siangpahrang pa kha a zan hnihnak ah cun a sualnak kong kan chim. Sihmanhsehlaw a sualnak a theih tikah aa theih i Pathian sin i ngaihthiam a hal hnu ah zeitluk in dah Pathian caah Pathian sinah ngaihchih in thla cam i a ṭuan ti cu nan hmuh ko. A chimmi ka uar tukmi zeidah a si ti ahcun Bawipa zeizong vialte hna hi nangmah sin in kan hmuhmi si caah nangmah cu siang tein kan i pek awk a si ko tiah a ti. David siangpahrang pa khi a duh cun bia an saknak hna khi pek lo khawh si cu. Amah nih siangpahrang a ṭuan chungah temple saknak dingah khan a pekmi a tam khawh ning khawh. Sui hna cuai cuai in kha lio phaisan tam tuk zeicah tiah cun ai fian tuk caah a si. Chawlva zong tampi a pek. Zeitindah a ti ti ahcun Bawipa hi si khawhnak siangpahrang si khawhnak a ka petu zong nangmah hi vialte chawlva a ka petu zong nangmah cucaah cun ka neihmi vialte cu lungtho tein nangmah cu kan pek lai i nangmah cu lunglawmhnak he kan thangṭhat lai. Ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Lunglawm tein kan pek lai i lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zeihmanh a si lo zia kha ai fiang tuk. Pathian lo zeihmanh a tuah khawh lo kha ai fiang tuk. Lai tuak tuak hmanh hin fiang pah ko eh. Pathian lo kan tuah khawh lomi khi a fiang ko. Asinain kan nunnak ah apnak nun um lo ahcun Satan nih kan thinlung lak tuk. Satan nih kan thinlung chung rian ṭuan tuk tikah cun kha lungkhonnak, cohlan duh lonak lungthin kha um peng. Le cucaah cun zan khat zong thawngṭha ka chimmi cu cu keimah tinak lungkhonnak kha chuahter hrim a hau. Release chuahter hnu ah khan zeidak chiah lo cun Satan a lut fawn le hika hin phorhlawtnak a kheng. Sualnak vialte release tuah hnu ah hika hin Pathian thlarau kha retain van chiahter a hau tiah. Kannih cu sual kan ngaichih zongah a chungah thiang thlarau kan chia ti lo le a caan zat tikah amah nih pan kan neihmi kan sinak sualnak vialte phorhlawtnak te hna keimah tinak te hna hakkauhnak te hna kha an ra ṭhan thluahmah an ra ṭhan thluahmah. Le cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna tuchun fak pin kan sawm hna. Thluachuah hmu cio u si ti hi ka duh tuk kan miphun pi hin. Chungkhar dam cio u si ti hi ka duh tuk. Chungkhar kip nih hin Pathian thluachuah hi atu kan co bantuk te hin co zungzal u sih ti hi ka duh tuk ve. Pathian kan lawmhter si ahcun kan co hrimhrim ko lai. Sihmanhsehlaw kan cung i Pathian ai lawmh lo si ahcun cu Kanaan ram cu phanh lo a fawi te. An vuivainak kha van zoh u silaw kannih zong hi thluachuah tam tuk a kan pek ko nain vuivai zungzal vuivai zungzal. Tangka tampi hmuh zongah a za ti um fawn hlah. Kan re thei tuk kan ti maw? A phunphun in bawmh halnak a rat tikah bawmh bawmh ding an tam tuk ti maw? Cingla rualchan sin in unau sin in bawmh halnak a rat tikah zai zungzal zai zungzal. Pathian nih a kan pekmi vialte amah sin a ra ti i lunglawmhnak he kan chawva zong handle ding le kan nunnak zong hi zeitluk kan bat zong ah hin harnak a tongmi kan miphun kan unau sin ah cun kan tetta tuk ai ning tuk tiin lunglawm tein um khawh ding kan si ko nain kan vuivai peng. A cheu cu vuivai lo ding hrim ah kan vuivai. A caan ah cun kan har caan minung kan si caah kan tei khawh lo tukmi thil nih a kan tlun caan kha um ve taktak ko. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi hna nih cun zeizong vialte ka Bawipa min an rak tei khawh dih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian thlarau a nei lomi paoh nih cun thil hme te zong kan buai peng. Kan buai peng. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau, Pathian duhning a nungmi hna cu buai dingmi thil nganpi kha buai loin problems kha an dihter. Kannih cu a buai lo dingmi buaiter. A um lomi a ngenpi chuahter kha zumtu kan nun a rak si hrimhrim lo. Israel mi hna an vuivai tuk ruah khan Kanaan ram an phak lonak si kha philh hlah usih. Hi tluk ram thumnak Pathian nih a kan zaangfah hi tluk income ṭha ṭha kan hmuhnak le zawfak lo te nifatin te rian a kan ṭuanter khotu thluachuah kan donnak hmunhma hi vuivainak hmang hlah usih. Inn kan van caw nu le va nuam te khuasaknak ding fanu fapa he hmunkhat te tirawl thawthaw einak ding a si nain a caan ahcun kan i siknak kan i velhnak inn ah a cang. Motorka ṭha ṭha kan caw nuam te nupa rual Bawipa thangṭhatnak a si zongah kan herhnak dangdang si zong hman ding a si nain motorka cung he nu le va kan si. Fanu fapa hna ngaihchia le mitthli tla in kan chiah hna khi Bawipa a lawm kha maw ruat hmanh hna usih. Kan vuivai mi vialte nih khin Pathian lung a tong hrimhrim lo ti kha van nolh ṭhan peng ka duh. An zumh lo ruangah khan zeitindah rak ti hna tiah cun mah mah mi hna nih hin zeicen dah an ka zomhtaih lai? Zeicen dah zum lo in an kum lai? Anmah lak i hmelchunhnak mah vialte ka tuah ko ṭung. Kha hmelchunhnak vialte kha ṭhatnak zong in hmelchunhnak a tuah, harnak zong hmelchunhnak a tuahmi kha a hmuhter lengluang ko hna nain an zumh lo tikah cun a khuaruahhar tuk i hi bantuk lungkhon hi caw bantuk an si, thir bantuk an si ti i an rak ti phah hna nak kha a si. Tuchun ah dawtmi nulepa unau hna, Pathian lawmhternak dingah hin zeidah a si ti kha chungkhar cio nih check hna usih. Israel mi nih hin Pathian an lawmhter lonak a biapi bikmi cu an lungkhonmi le an dohmi an doh ti tik a nawl an ngaih lo an duh paoh in khuakhanmi pahnihnak ah cun an vuivai tukmi pathumnak ah cun a zumh in an zumh khawh lomi kha a tawinak tein ka van langhter. Tuchun ni caan hin kan nih teh zeitindah kan fale nih khin a kan lawmhter ve ti khin van tahchun tuah usih. Na fale nih hin nangmah lawmhnak dingah an tuahmi ah khin zei khi dah naa lawmhnak ngan bik a si ti khin van i tuak law nai fiang ko lai ti ka zumh. Keimah ka dirhmun hna hin cun pek cun kai lawm bak lo kei cu. Ka fale nih laksawng tampi Mother's Day le ka chuah ni le Christmas ma zeimaw ni i laksawng pek i ka nawl ngaih ṭung lo ahcun kai lawm ve bak lo. Ka chim zungzal mi hi. Mother's Day le ka chuah ni paoh laksawng an ka pek i bia ṭha ṭha I love you you are the best nangmah cu a ṭha bik nu na si nangmah nu ka na neih cu kan van ṭha tuk ei an hei thiam khawh ning khruh bia laka cun nan tluk bak hna lo mu ka fale zong asinain nawlngeihnak nun an um lo an neih lo cun a ka lawmhtertu a si bak Pathian nih theih ko mah ca cun meti khin ka chim peng hna le kei cu laksawng zong tampi ka pe bal lo ka nu cu laksawng duh lo in ka ti le si rua a pa vial cu tampi man in pek mu an ti khawh mi kan dah in zei ruang ti cu ka khan sa tuk mak Ma cucu ka va he kan i pehtlaihnak zongah ka chim pengmi Pathian he kan i pehtlaihnak zong ka ruahmi cu a nawl ka ngeih ṭung lo cun thawhlawm cu pe hmet ning law hlu lengmang hmet ning law pulpit tein ka hmurka te cun Bawipa a ṭha ti kut thlir lengmang ning law hallelujah ti lengmang hmet ning law a nawl ka ngeih ṭung lo cun ai lawm la ti dawh ka ruah khawh lo cu keimah zia bantuk cu a nei ti cu ka ti bak lo nain keimah sining cu Pathian cu ai lawm bal la lo Pathian cu a ṭha tuk le dar a kan tet lo si ko kan Pathian min thangṭhat si ko seh keimah zong cu ka fale cung cun ka lungtling maw a tling lo nain ka dawt tuk hna caah khan ka hei vua hna lo le si ko nawl an ngeih lo caan ah ka lungtling maw tlung tling nai sai hlah ka duh ning an nun lo caan ah ka lungtling maw tling nai sai hlah dan ka tat ve hna maw ka tat ve hna lo nain thla ka cam peng ve mi cu Bawipa nangmah cu a tak an hmuh khawh nak hnga le na dawtnak zong a tak an theih i nu le pa dawtnak zong a tak an neih khawh nak hnga tiah thla ka cam peng plus ka cam rih mi cu na dawtnak an fian hlan lo an nunnak la hna hlah an nunnak zuah peng ko hna ka ti ve nu le pa dawtnak zong hi kan nun chung hrimhrim theihter hna ti thla ka cam ve Mai hi Israel mi hna tuanbia ka rel ruang ka cammi si lo. Ka thinlung um tukmi cu ka fale nih hin ka nu hi kan pek paoh cun ai lawm la le ka nu hi kan ka tein kan na dawt tuk an ti paoh cun aa lawm la ti i an nunnak i si hna seh ti ka duhmi nawlngeihnak an um ṭung lo ahcun a si kho lo ti kai fian tuk caah Pathian zong hi kan kaa te cun Bawipa na ṭha ti a fawi te cu. Hallelujah, amen ti fawi ko. Lam le kui zong kha a fawi men ko lai nain a nawl ngeih cu ngeih lo a rak um kho ṭhimṭhiam. Le Pathian nih hin nawl ngeih ṭung lo in raithawinak a duh bak lo ti kha tuchun ah langhter ka duh fawn. Kan i ruahnak ahcun ah nawl kan ngeih pah lo zongah kan hei pek paoh cun ai lawm men ko lai. Kan hei hlut pah paoh cun Bawipa hi a lawm men ko la. Cu ca cun pei kan i chungkhar cu thluachuah kan hmuh cu tiah ruah a fawi tuk. Keimah zong nih cun ka fale cu ka cung i an tuahmi ka lung a tlin lo zongah ka vua hlei hna lo. Dan zong fakpi tet in harnak he ka tuahter hlei hna lo. Bawipa, ka nun chung ka dawtnak theihter ko hna. Na dawtnak an theih hlan lo an nunnak zuah hna ti tu kha ka thlacamnak a si ve. Thil an ka herhmi ka pe hna maw pe ṭhimṭhiam teh. Zeicah ka fale pei an si cu. Ka lung an ka ton ca si maw? Sinai sai hlah, sinai sai hlah. Ka dawt tuk hna caah le ka fale an si caah ka pek hna si ko. An herhmi cu ka ti khawh tawk cu tawk ka pek hna. Nan an duhmi cu ka pe kho hna lo. Ka chim duhmi cu kanmah zong kan herhmi vialte kan ngah tikah le kan duhmi vialte a tlin tikah hin Bawipa ai lawmh caah a si ti ruat sawh hlah usih. Ai lawm na lo tein dakaw a kan zaangfah ve caah a si cu. Aa lawm lo na tein dakaw a fal kan si caah a kan pek cu. Cucaah cun ka mi hna nih ka thangṭhat ve hna seh ti cu a duh tuk ko lai ti ka zumh. An thih hlan hrimhrim ah hin ka dawtnak cu thei hna seh ti kha a kan duh ko lai ti ka zumh. Cucaah donghnak lei ah zeidah chim ka duh tiah cun caan tawite nunnak Pathian nih a kan hlenhmi chungah hin Bawipa a lawmhtertu si khawh zuam ve ko ti kha sawm kan duh hna. Bawipa cu zeiti na tuah dah ai lawmh lai tiah cun a nawl na ngeih aa lawm lai. Amah na thangṭhat ah a lawm lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat a duh tuktu Pathian Baibal fiang tein a chim ko. A hnah a chuakmi Pathian ka si. Amah hlei in zeidang an biak tikah khan a ngaihchia zungzal. Kannih sin zongah Pathian bia um vemi cu keimah hlei in zeidang duh ti hlah u. Keimah hlei in chawlvai duh tuk ti hlah u. Keimah hlei in nuamhnak hna duh tuk ti hlah u. Keimah hi number one ah ka chia ko u ti kha nifatin te Pathian aw kan sin ra ve. A caan ahcun nan pastor pa sin ra la, a caan cun cawnpiaktu hna sin ra la, a caan ahcun Pathian bia taktak Bible zong ra ko lai. Kha aw kha ngai duh lan um ti hlah usih. Bawipa hi thangṭhat ve cang ko hna usih. Amah hi number one ah chia hna usila kan chawva kawlnak te hna kan lungre theihmi kan thilrit vialte cu amah nih ṭuanvo lak te ko lai ti kha tuchun hin chim ka duh. Hebrew a ngan pahra a hme hlei kuan pakul kan zoh ahcun Bawipa cu naih law an naih ve lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu na naih deuh ahcun an naih chin lengmang lai ti si. Bawipa cu na pek deuh cu an pek chin lengmang lai cah hin zeitik hmanh ah peknak a zuam lo dingmi cu Pathian a si tiah peknak kong a ṭialtu nih an ti. Na pek deuh lai, an pek deuh lai. Ah, a tam tuk na ti lai, an pek rih lai e. Na pek ṭhan lai, an pek lengmang lai le a dong ti lai lo caah hin zeitik hmanh ah Pathian cu peknak zuam hlah tiah an ti. Chim duhmi cu na neih deuh lai, an neih deuh lai. Na neih chin lengmang lai, an neih chin lengmang ti kha Bible nih a kan cawnpiak. Neih tein ummi hna cu ṭha tein bia kan ruah kho. Ṭha tein bia kan ruahnak nih hin i bawmh khawhnak tampi chuahter. A timi cu sual aa phurungmi kan lungthin le kan pum kha ti thiang in i thenh usih law amah cu naih usih. Bia a kan kamtu Pathian cu zumh awk tlak a si bantuk in kan ruahchanmi fek tein i tlaih peng ko usih tiah a ti. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan tuah khawh nakhnga kan tuah khawh nakhnga i bawm thliahmah usih. Pakhat le pakhat hmunkhat i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin ko usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Midang nih an thangṭhat le thangṭhat lo hi ruat bak hlah ti kan duh tuk hna. A caan ah cun lenglei kan ruat tuk lai. Hawi pumh paoh pumh. Cawnpiak zong a kai min tam cun lunghrin i ṭha ko lai ti ruah. A ṭhat le ṭhat lo zong ka caah ti ruah loin mi an tam le kal ve. Mi an tlawm le um ve ko sih ti bantukin kan ruah caan tampi um. Sihmanhsehlaw Hebrew cakuat nih ti catialtu nih timi cu a dang nih an thangṭhat khawh lo zongah thangṭhat ko usih. Bawipa cu kan ca ṭha tukmi si caah hin hmunkhat i Bawipa thangṭhat i a forhtu forh usih law ngawl hlah usih. Zeicahtiah khamh kan si lainak caan cu kan rak i thawk kanak a nai chin lengmang caah i forh chin usih law Bawipa cu thangṭhat ko usih tiah. Bible thiam nih zeitindah an ti ti ahcun number cauk hi a biapi tukmi a si caah minung hna nih tinhmi timi promise land phak khawhnak ding caah khatlei kam kan chim si cun thluachuah hmuhnak ding caah mi number cauk Bible ca hi a biapi tukmi a si caah Hebrew catialtu zong nih hin tampi citation a tuah a kuka a lak. Cucaah cun Hebrew catialtu nih van timi cu Bawipa cu naih law an naih ve lai. Midang nih thangṭhat hmanh hna hlah sehlaw nangmah le keimah cu thangṭhat ko si tiah thazaang a rak pekmi hna kha a si. Zem chung zong kan hmuhmi cu Pathian cu naih law an naih ve lai. Zem a ngan pali hme pasarih pahra kan hmuh ṭhiamṭhiam. Bawipa hmai ah cun toidor tein um u law amah nih an hlorh hna lai. Pathian cu naih ko usih, a hmai kun ko usih law keimah timi pakhat hmanh um loin Bawipa nangmah thawng ka si ko hi, nangmah lo cun kan nih chungkhar cu nung kho kan si lo hi, hi vialte chawva kan hmuhmi zong hi nangmah zaangfahnak a si ti lungput in Bawipa cu naih ko hna usih. Thangṭhat ko hna usih. Mi nih an pek le pek lo kha ruat hlah usih. Mi nih an thangṭhat le thangṭhat lo kha ruat loin na chungkhar cung a tuahmi thluachuah ruang khan Bawipa cu thangṭhat ko. Nangmah cu Pathian nih an dawt tuk caah Fapa Jesuh Khrih an pek i an khamhmi ca khin Bawipa cu thangṭhat ko. Ram thumnak an chiahmi caan thangṭhat ko. Hi vialte fanu fapa sunglawi tukmi le chawlva tampi an pekmi ca khin nangmah cu Bawipa thangṭhattu si ve ko ti kha tuchun ni caan hin sawm kan duhmi hna a si. Bawipa ai lawmh khawhnak dingah cun kannih zong kan lung a hakmi um si ahcun Bawipa min in toidornak nei ve cang hna usih. A phunzai tukmi chungkhar kan um sual si ahcun phunzai nei si ti loin lunglawmhnak thluachuah rel ve cang hna usih. A rak zum kho lomi vialte nih khan midang nih an chimmi thawng in kan zumh khawh lo hmanh ah hin na chungkhar cung a tuahmi ruang hin Bawipa khuaruahhar rianṭuannak hi zum ve cang ko hna usih law Bawipa cu kan cung a lung aa lawm lai i tinhpiak taktakmi promise land cu kan phan hrim ko lai ti kha tuchun ni caan ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih a ṭhami um cu kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko.